Umukenge dusangire ikiyago, dusangire kagasato, iryo ni ryo ragi ry'abasogokuru. Dukunde Uburundi, ni igihugu ciza cane. Vuga neza Uburundi, ni igihugu cahezagiwe. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe avuge neza igihugu camwibarutse. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe yubahishe igihugu camwibarutse. Erega. Ubwa mbere twotangura gushimira Imana mushobora byose, yoyo yama irinda Uburundi n'Abarundi, ikaba ndetse yaraturongoye, ikaba ariyo idukingira mu rugendo twari turimwo. None tukaba dusanze no ngaha mu Burundi mwese muri mu mahoro, umutekano n'impore. Ni Imana rero yo kwama umuntu ashimira uko bukeye uko bwije. Twari turi mu rugendo, nivyo, urugendo rwadushikanye mu bihugu, igihugu ca Cuba n'igihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ingendo novuga yuko zarimwo nk'ingendo zitatu. Ubwa mbere na mbere, mu gihugu ca Cuba, cari igihugu ngira ngo ata mukuru w'igihugu yari bwakigendere, kandi ari igihugu kigenzi cane. Bica bituma rero mbanza kugira urugendo rwo kuramutsa igihugu nko Burundi buramukanya n'igihugu ca Cuba. Ico gihugu gisanzwe dufitaniye imigenderanire myiza, kuko murazi yuko no guhera mu imbere y'2015 igihugu ca Cuba caguma gishigikiye Uburundi, aho hariho ibindi bihugu vyariko birashaka kurwanya igihugu c'Uburundi. Rero twarashoboye kubonana n'umukuru w'igihugu, turaganira ibijanye n'imigenderanire y'ibihugu byacu aho igeze. Hanyuma turashobora kubona ko kare twahora dukorana vya kivandimwe gusa, tutaragira amasezerano aboneka. Arico gituma twaciye dusinyiranira amasezerano abiri: amasezerano yo gufashanya mu bijanye n'iterambere n'amasezerano yo kugira urunani mu vya politike n'imigenderanire, kuguma turiko turakorana. Mu bisanzwe mvuze ntitwara dukorana kivandimwe, kuko murazi yuko igihugu ca Cuba gihora cakira abanyeshuri b'Abarundi baja kwigayo. Mbere nkaba naboneyeho n'akaryo, duhereje kugira uwo mubonano, yuko ntembera ndaba mu bijanye n'iterambere aho bagejeje. Cyane cyane murazi ikituraje ishinga ngaha mu Burundi ni muri wa mugambi yuko umuntu utegerezwa kuronka icyo ufungura, ni muvuka aronka amafaranga. Rero bica bimpa akaryo ko kwiga nanje nkagira icigwa ndaba abandi ingene babayeho. Tukaba rero twashoboye kugendera ababikora mu buryo. Kama mu buryo ubona yuko atari bimwe birondera amahera menshi cyane, mugabo ukabona ko borora ibintu byose. Twarahigiye ibitari bike, kuko hariho n'ibiterwa vyahora twebwe tutabona ico bimariye mu bitungwa, dusanga birafise ico bimaze. Nkaho n'icigwa twakuyeho natwe tuzoca tubwira Abarundi yuko nk'ico giterwa kibaho mu Burundi, mu gakare tukaba twakibona ibisanzwe, tumenya yuko ari igiterwa kiri mu bigaburira ibitungwa, ndetse no kumenya kurima no korora byose bikaba magiriranire. Nk'ivyo twarabibonye, aho bashobora korora ingurube mu buryo kama, zikaza zikarya, zigaca ziba ziratembera, zitaba mu nzu zubakiwe. Ibyo byose ni ibintu twize, turabona yuko ari byiza. Hanyuma duca turaja kugendera rero n'abanyeshure. Abanyeshure twasanze bifashe neza. Turafise abanyeshuri bashika 16 bariko bariga mu gisata c'ubuvuzi. Muri bo babiri bariko bagira bimwe byo kunonosora ama spécialités, abandi nabo bariko barabandanya. Rero nabo nyene baranezerejwe nuko ubu dusubiye kugira gutsimbataza neza imigenderanire bimwe biboneka, kugira ngo n'abaronke ingene aho baza baritura. Mbere ikintu ca mbere yaciye mukuru w'igihugu ca kibaciye ansaba nuko vyihuta twokugurura ubuserukizi bw'Uburundi hariya, kugira ngo ivyo twumvikanye byose bishobore kuja mu ngiro bidatevye. Ivyo rero nasanze ari ngombwa, mbere ngirakamaro kuri abo banyeshuri bacu, kuko baragira ibibazo. Murazi ko ari igihugu gisanzwe kiri mu bihano. Burya kiragira, igihugu cyose kiri mu bihano, mwarabibonye, si ibyo muciga, kiragira ibibazo cyane cyane nk'abo banyeshuri, kugira ngo uburyo abavyeyi babarungikira bushobore kubashikira, ugasanga ni ingorane. Rero abo banyeshuri twaraganiriye neza, barandungikana indamutso ku Barundi bene wabo, kandi baranezerwa cyane ko nk'umuvyeyi nagiye kubaraba. Ndazi yuko baramaze kubiganirira abavyeyi babarungitse, tukaba twizeye ko iyo migenderanire igiye kubandanya neza. Mpejeje rero, naragendeye n'ikindi gisata kijanye n'ubuhinga bwo gukora imiti y'ibiterwa, y'ibitungwa n'imiti y'abantu. Ni igisata kirimo ubuhinga bukomeye cyane. Nasanze naho bakwiye kuzoduterera, kuko nko gukora imiti itarimwo burya bumara bwica, twasanze bobo ubuvunitse aca yiga gucumbagira, bace biga gucumbagira ku buryo nk'ibiterwa vyabo nta burya bumara bwigera bujamwo, haba mu ntabire, haba mu miti, byose bimeze neza, ku buryo natwe twabonye yuko ico kigo gishobora kuzodufasha, canke ndetse tukaza turahanahana ivyo bahinguye, tukabikoresha ngaha mu gihugu cacu. Rero mpereje urwo rugendo rw'igihugu, twaciye tuja mu nama y'ibihugu, umugwi w'ibihugu 77, harimwo Ubushinwa. Bavyita umugwi w'ibihugu 77, mugani ibihugu 134 babigize. Ubwa mbere bari bakeyi, Uburundi mbere bukaba bwagiye muri uwo mugwi mu ba mbere, bikira ibihugu 77 mu 1964. Mwumva ko Uburundi bwinjiyemwo muri uwo mugwi kera. Ni umugwi w'ibihugu bidateye imbere, bitari biteye imbere, vyashaka kuja hamwe kugira bironke ijwi, bishobore kugira ijwi mu makungu, kuko murazi yuko mu bihe vya 64 isi ntiyari yoroshe, twari tukiva mu bintu by'ubukoroni. None rero iyo nama ubu yari ishimikiye cyane cyane uruhara rw'ubuhinga mu iterambere ry'igihugu. Rero twese twarahanahana iciyumviro ingene i Burundi, nk'Uburundi bwotera imbere biciye ku buhinga, n'ingene twoza turafashanya biciye noneho no kuri bwa buhinga ngurukana bumenyi. Ibihugu byose rero byashoboye guhanahana ivyiyumviro. Turabona yuko n'ubu tugihanzwe n'ibihugu vya rutura, umenga ntibishaka ko ibihugu bindi bitera imbere, na cyane cyane nko gushaka n'ubutare bw'ibihugu bitaratera imbere bube nk'ubutare bw'ibihugu rutura, nico gituma baba bashaka kubutwara babukorera iwabo. Nk'ivyo rero twagumye tubazanya tuti: mbega ntidushobora gukorana hagati yacu, ibi bihugu bitaraja, bikiri mu nzira y'iterambere, navyo bigakorana bikagira amahinguriro? Ivyo rero n'ibibazo tuguma tunonosora uko bukeye uko bwije. Duhejeje iyo nama, twaciye tuja mu nama rero mpuzamakungu. Inama novuga nti ni ikoraniro kaminuza ry'ibihugu vy'isi yose. Iyo nayo yari ishimikiye cyane cyane ku ngene twoshobora kuvyura umwizerano n'urunani hagati y'ibihugu vyo ku isi kugira ngo duhangane n'ibihe tugezemo. Byaraduhaye akaryo ko kugira icyo natwe tuvuze kugira ngo uwo mwizerano ugarukane hagati y'ibihugu, na cyane cyane ko usanga uwo mwizerano wari waragiye kubera hariho abashaka guhonyora ku bandi. Rero igihugu cyose nacyo gica cerekana, kuko barakuraba naho wovuga ngo dukorane n'ibindi bihugu, ngo ibindi bihugu bizane imitahe yavyo, bararaba wewe urafise ishaka. Nico gituma mu nama mwene zijya kaba ari akaryo igihugu kwerekana ivyo buriko burakora kugira ngo buhamagare n'abamaze gutera imbere bazane imitahe yabo canke babafate mu mugongo. Rero kabaye akaryo kuko Burundi nabwo bwerekana aho buhagaze, ivyo bwoterera n'ingene bwohamagara abandi bakaza kubufata mu mugongo, kuko igihugu cy'u Burundi, nkuko nama ndabivuga, ni igihugu je ntita ko gikenye, kuko ufise umutahe ntubukenye. Umutahe ni twebwe nyene, umutahe ni iritunga kama Imana yaduhaye. Kiba gisigaye no gukura amaboko mu mpuzu tugakora. Mugabo hariho umutahe w'uburyo, nk'amamashini kuyagura bisaba uburyo, ku buryo rero ariho duca dusaba yuko haba abo dufata mu mugongo, baba bazana imitahe yabo canke nk'abashobora kuvuga bati dusahirize Uburundi mu bijanye n'iterambere. Mugani iyo nama iminsi yose yama tubangikanya, kuko turabangikanya. Twarabonanye n'abaserukira ibihugu bimwe bimwe. Ubwa mbere tukaba twabanje kubonana n'ubuserukira umukuru w'igihugu ca Brazil, igihugu naco nyene twifuza ko tugiranira imigenderanire myiza cyane, kuko kirafise byinshi co byo co duterera mu bijanye n'iterambere ry'uburimyi n'ubworozi cyane cyane. Mbere tukaba twaciye twumvikana yuko wa mugwi w'abahinga uhuriyemwo bose wokorana hagati y'Abanyebrezil be n'Abarundi kugira ngo tuharure neza, tutunganye ibisata ngombwa yuko tufashanya mu iterambere. Ubwo hariho icyo twagiye twikoreye twebwe nyene mu burimyi n'ubworozi, yuko ubu bwa vuba twoca turungika abahinga bo mu bushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi kugira bagende kwiga, bagire urugendo shure ko muri Brazil n'abantu bazi kurima kijambere, bazi korora. Nk'akarorero cyane cyane nshimikirako ni iterambere ry'ubworozi bw'ingurube. Muri Brazil barakubwira yuko umworozi mutoyi w'ingurube afise nk'ingurube 10,000, kandi uravye uburyo bazororamwo ni uburyo bworoshe cyane, ku buryo rero twebwe twasigaye inyuma, tukiriko turiga twirondera mu iterambere. Ni vyiza ko tuza turarungika abahinga. Nkaba niyumvira yuko nzorungika umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi ajane n'abahinga, mugabo ajane n'abandi muri uru rwaruka rusanzwe rwaramaze kuja muri uwo mugambi w'ubworozi bw'ingurube. Ibyo rero mbere twaciye tubinyarutsa, kuko twaciye duha amategeko abashikiranganje bacu, uwujejwe imigenderanire wacu n'uwiwe, kugira ubu nyene bace batunganya. Ndetse uw'iwacu yaciye yandika ababaza itariki boba bazoba biteguye kwakira umugwi wacu kugira ugende, kuko iterambere no gusiganwa nta mwanya umara. Rero nawe nyene twarumvikanye yuko tugiye kugira uwo mugwi uvanze kugira ngo twige ibisata byose bishoboka twoshobora gufashanyamwo. Twarabonanye kandi n'umukuru w'igihugu cya Korea y'Epfo, naco nyene n'igihugu mu bihugu ndondera, ni ibihugu byateye imbere byari biri inyuma, tubone inzira baciyemo. Rero igihugu cya Korea naco mpora nama ndiko ndakibabwira, mu mwaka w'1970 cyari igihugu gikenye, mbere novuga coba cari munsi y'Uburundi. Mugu no munsi n'igihugu rutura. Inzira caciyemo turakeneye kuyibona, tuyirabira amaso mu yandi. Rero nawe nyene twaravuganye yuko bwa vuba tugiye gukorana kugira ngo twige ibisata twakoranamwo mu bijanye n'iterambere, hanyuma tukongera twese tukaba twarayazi ingene twoguma dufatanye mu nda mu runani, na cane cane ubu nk'uko nabivuze usanga ibihugu rutura bishaka kuguma bihonyora ku gakanu ibihugu bikiri hasi. Rero ibihugu biri mu nzira y'amajambere ni vyiza yuko navyo biza biravugana, bigakorana. hagati yabo. Mu gihugu cya Korea rero y'Epfo nacyo nyine tukaba tugiye gukorana muri iyo ntumbero. Twarasubiye turabonana n'umushikiranganji wa mbere w'igihugu cya Vietnam, nawe nyene tukaba twabonanye mu ntumbero y'ingene twokomeza imigenderanire, cyane cyane mu bijanye n'iterambere. Barafise nabo nyene ubuhinga, ni babandi bari muri vya bihugu vyatera imbere muga vyabanje gukena. Barafise ivyo twobigirako, ndetse bakaba nabasaba yuko barungika abanyamitahe muri iki gihugu cyacu, kuko bamaze kuzana ishyirahamwe rimwe gusa rya Vietel. Barabajije bati: "Mbega mubona iryo bariko rikora neza?" Ndavuga nti: "Barakorana n'abahinga, hari utunenge dutegereza kuza turatorerwa umuti, mugabo nta mutsi wishe ibere ku buryo twavuga ngo ejo ngo buca tubirukana." Abo ndamubwira, namusavye yuko yozana n'abandi bagwizatunga bakazana imitahe mu Burundi, kuko ivyo bakoramo ni vyinshi mu burimyi, ubworozi, ibijanye n'ubutare n'agataka, ibijanye n'ingenzi, ni vyinshi boshobora gukoramo. Hanyuma nawe yaciye aboneraho akaryo ko kuntumira ngo ngendere ico gihugu ca Vietnam kugira ngo tunonosore neza, kuko naho nyene ntituragira amasezerano, turacakorana kivandimwe. Rero burya abakuru b'ibihugu badahuye, burya ntimugire ngo ibintu birakomera, biguma biri bifatwa minenegwe n'abashikirangaje, kuko nta rupapuro muba murakora rukwiye. Yaciye rero aboneraho akaryo nawe ko kuntumira, hanyuma naramwemereye yuko abashikiranganji bazovugana igihe bazabona kibereye twashobora kugendera ico gihugu, kugira ngo tujane n'Abarundi bagiye kwiga ingene naco ico gihugu cateye imbere. Twarongeye kandi turabonana n'uw'icegera c'umukuru w'igihugu c'Ubuganda. Yari umukuru w'igihugu c'Ubuganda yari yamutumye yuko yonshikiriza ubutumwa. Hanyuma twarabonanye bwa mbere, ubutumwa bwari bushimikiye ku kudukeza ku kugene turiko turarongora ishirahamwe rya Afurika y'Ubuseruko. Baradukeje bimwe vy'imvamutima, na cane cane ku kibazo c'ingene turiko turongora umugambi w'amahoro mu gihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Barabishimye cyane, baranezerwa. Hanyuma bongera arafise urubanza ariko aritegurira mu kwezi kwa mbere, afise inama zibiri zikomeye yatumiye ibihugu, ni nk'ibihugu byo ku isi byose, nk'ibyo twari kumwe muri Kiba birimwo, hakaba n'ibihugu bimwe ataho vyegamiye mu bijanye na politike ku isi, byose bizoberaho. Inama izohera ku itariki 20 gushika ku 23. Akaba rero iyo umuntu afise urubanza, ababanyi nibo ba mbere atangura kubwira ati: "Ndafise urubanza, muze munshigikire." Twebwe mukaba muzi ko Buganda n'Uburundi ni ibihugu twama dushigikirana. Mwarabonye mu 2015 ingene yemeye agacaza n'imodoka kugira ngo aremeshe Abarundi yuko Uburundi buri mu mahoro, atabacoboza ko amatora abandanya. Ivyo rero naramwemereye yuko tuzokwama dushigikirana n'igihugu c'Ubuganda. Nawe nyene murazi ko yaraje ngaha mu nama ibereye ngaha, yaba iraba ibi bihugu byo mu karere, biraba ibijyanye n'amahoro n'umutekano muri Kongo no mu karere, haba inama y'umuryango wacu. Murumva yuko noneho agafunika abagara ubumwe n'akarenge. Rero tukaba twayaze neza, twizeye yuko Imana izobikora tukahashika turi bazima twese kandi bimeze neza. Ubundi twateza kubonana ni umunyamabanga mukuru w'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU. Nawe naho twaheruka kubonana, tubonaniye muri Kenya. Hariho ibyo dufitaniye dutegereza ko turiko turayaga, cyane cyane hariho umwavu igihugu cy'Uburusiya bwemereye Uburundi, mugabo uwo mwavu ugaca mu minwe y'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU mu gisata ca PAM. Rero bwaba Uburusiya bwaramaze kwandikira ONU, na twebwe ubu rero ubandwa niwe bandi urugi, tuguma twishyuza. Tukaba twizeye yuko baratwemereye yuko dosiye bariko barayikora, uwo mwavu ubonetse n'umwavu wotubera kirumara, kuko ushika itoni 100,000, byotubera kirumara mu gihugu cacu. Hama tukavugana n'ibibazo by'amahoro n'umutekano mu isi no mu karere kacu. Aho rero tuvuga cyane cyane Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tukavuga Somaliya, nka Somaliya naho twe dufise umutima uhagaze ko bavuga bati abagiye kugarukana umutekano muri Somaliya nibaveyo, mugabo tukaba tubona yuko babandi wa mugwi w'iterabwoba wowo nturahera aho tuvuye, ahubwo ucukura cyane. Rero ko ari ukugira ngo n'amakungu ndayabwire, ndetse n'umunyamabanga mukuru wa ONU abimenye yuko ejo izo nteko zagiyeyo zikavayo birashobora kutugirira ingaruka mbi, tugasanga twakoreye ubusa. Rero ico naragishikirije ndetse no mu nama yose mpuzamakungu yuko bokirabira hagufi, ntiduhave dusanga twakarabiye gusiba. Tukaba twibaza yuko bazoza barabifata nka nkama. Ubundi twabonanye ni umukuru w'iyo nama, président de l'Assemblée générale, yariko aradushikiriza ivyo abona yokora muri uwo mwaka w'ikiringo ciwe, hanyuma agaca asabira natwe ico tumuterera. Ibihanze isi ni vyinshi: amahoro n'umutekano, ihindagurika ry'ibihe, iterabwoba, izi ngwano ziri hirya no hino. Ni ibintu dutegerezwa twese kugira ko urunani. Ubuho vyaribonekeje ko n'ingwara ziteye zifata twese. Arico gituma rero nawe twahanahana ivyiyumviro, tumwemera yuko tuzoguma dukorana, tumushigikira mu bizoba vyose. Mwene izi ngendo rero, cyane cyane nko muri ishyirahamwe mpuzamakungu ONU, ni ingendo ni ingirakamaro kuko biratuma ibihugu bimenya igihugu. Hajya tuvuga ngo shinga icumu mu mashinga. Uburundi ubu buramaze kumenyekana. Iyo Umurundi agira avuge ubu baraza kumviriza, barumviriza kuko barazi yuko ariko avuga ivyubaka. Rero ni n'akaryo baguma bumviriza. Ariko nagira ndababwire yuko muri rusange ikintu twabonye, Uburundi ubu bwaramaze gushinga icumu mu mashinga, burazwi ubu. Uwo muhuye mwese wese, niyo uvuze uti jewe mve Burundi, ngo reka ndakuzi. Ico ni ikintu ca mbere gikomeye cyane. Bagaca baraba rero natwe inyifato dufise ngaha mu gihugu cacu, dufise inyifato imeze gute? Aba bantu n'abantu koko bo gufata mu mugongo, nabo bafise ishaka. Nico gituma Abarundi dukwiye kwama tugavye iminsi yose, kuko ahantu hari Imana na shetani yamaho, shetani yamaho. Ivyo mwame mubizi. Hariho abantu bafatira nka kurya urabona bavuga ngo Abarundi basiba kurima, ntibasiba kuvuga. Baca bavuga ngo ndashobora kubahagarika ntibasubire gukora, bose bagume ku bihuha. Ugaca uguma bakubita ibihuha, bagaca basiba gukora, inzara igaca iba ejo. Nk'ubu usivye gukora ngo uriko wumviriza igihuha, bimwe bita ngo bisumba ikivi, ejo ugasonza, ugaca widodomba ngo ndashonje, kandi ari wewe waretse gukora kubera umuntu yamenye ati Abarundi basiba gukora, ntibasiba kuvuga. Mugabo Abarundi bari baragerageje guhanura abandi Barundi, baravuze bati uwuja kuba mu Burundi agira amaso ntagira amatwi. None kubera iki twaciye tumera amatwi maremare kuruta aho gukanura maremare? Tumere nka ba bagumyabanga bavuga ngo shirira, dushirire tugire amaso maremare, hanyuma amatwi, kuko n'abakera bari barabibonye: uja kuba mu Burundi agira amaso ntagira amatwi. Ugiye urumviriza ibihuha, woherayo, kuko ahari Imana shetani yamaho. Nk'ubu hariho kera Uburundi murazi ko bwasa n'ubwafatiwe ibihano, bwari bwarahowe amaboko imugongo. Ni ukuvuga hariho abandi baciye bagenda, emwe, barabucafuza mu makungu, barabwambika ibara. Ubu rero babonye izi ngendo zituma Uburundi busubira kumenyekana, kuri bijuru riba rikorotse. Abo rero niba uzosanga bavuga bati none tugire gute? Nitwaja kubesha mu makungu ibyo twahora tubesha, niyarara bibeshuje, reka basi tuvume duca umutima, Abarundi bagira umutima uhagaze. Ntimurondere ngo n'ibindi, nimugire amatwi mubone. Umuntu akubujije gukora, umenye yuko ari umwasi wawe, kuko ashaka ko uzosonza ejo, kandi ushonje ejo niwe azoza kukubwira ngo horaba inzara irakwishe, ngo none nk'ubu ngo ubona wewe ngo uzobaho gute, kugira guhamagarire mu migumuko. Rero muze muramenya, muce ubwenge. Kandi nagira ndababwire, intare ntigenda irihayagiza. Murigira mubona intare igenda yanitse amenyo hejuru mugifise amenyo akarishe? Murigira mubona igenda inzara yazishize hejuru mugifise inzara zikarishe? Intare ntigenda irazi ko ari intare. Ikimenyetso cyo mu Burundi ni intare. None ko ari intare, kubera iki mwirirwa murata umutwe? Intare ntiyigera ijugumira, intare yama izi neza yuko vyose ibitunganya. Ntigenda rero ivuga ngo nca nasama, ngo nca shira inzara hejuru, ngo nuko ndi intare. Nta n'umwe atazi yuko yitwa intare, kuko niyo uyiravye honyene urayibona. None rero Abarundi, ko dufise n'ico kimenyetso c'intare, tumenye kugenda twemye, tudacika, ata mutima. Hariho abantu bafise imitima ihuha. Kera twaraciye muri ivyo, aho twari twaribagiye. Mugubu dufise imitima neza iri hamwe. Uraryama uzi ko uzovyuka ukaja ku bikorwa. Muge binebwe ni babandi bavuga bati ikiyago gisumba ikivi, nyene baca bigirira muri ivyo bihuha huha. Ariko nagira ndabasabe, ntagire umuntu azosubira guhahamuka ngo yumvise ibintu. We vuga ivyo wabonye, kandi urumva umuntu akubwiye ikintu, nawe ugaca ukijana n'igihugu, uba umufashije. Ahubwo akikubwiye, cugira ya maso urabe, ataco ubonye uca uvuga uti wampenze, mwereka. Nico gituma rero nagomba kubaremesha, kuko ahandi mubandanije ivyo, mwumviriza ivyo, ejo tuzosonza twame twicaye. Ya makungu yoje kudufata mu mugongo, n'Imana ifashe uwifashije. Utifashije ntuzoronderwa abakungu bazoza kugufasha. Nico gituma rero Abarundi mwese twigire ku kivi, kuko Imana yaratugiriye neza, iduha ibikwiye byose vyotuma dushobora gutunga, kandi yaduhaye n'ubwenge. Abarundi ni incabwenge zikomeye. Ubwo bwenge bwacu tubukoreshe kugira ngo igihugu cacu tugihe iteka hamwe n'amakungu yose azohurumbira kuja mu Burundi. Mwarumvise mu ijambo nashikirije, navuze yuko Burundi naho bukenye uno munsi, bishoboka ko gihinduka kikaba igihugu kitazosubira kuremera amakungu. None rero twebwe, Umurundi wese avuga ati jewe ni n'abankenye uno munsi, ejo jewe nzoba ndi umutunzi. Uno munsi naba ndakuremereye, ndagusaba gufashe, ejo nanje nzoba ashobora gufasha abandi. Umwe wese yigiriye iyo nama, vyoshoboka cyane, vyoshoboka. Namye ndaba umuntu yatanze intahe avuga yuko atanguje inkwavu zitanu mu mwaka, aba afise imiliyoni zirenga 3, yatanguje inkwavu 5, kandi arabiduharurira neza, dusanga ahubwo ni miliyoni 5 zoshobora kuba zishika z'amarundi. Mugabo kubera tutarashira uwo muzirikanyi wo kubikora ngaho, ngo umuvuga none umutahe w'urukwavu nangahe? Kugira ubimenye, urazoraba amahera ukoresha ku telefone mu mwaka, muharure amayinite mukoresha mu telefone iwanyu mu mwaka, urabe uyagize umutahe yuko utazoba ufise telefone igurwa miliyoni 2. Ni kubera uwo muzirikanyi utaruguruka. Rero tutangure kubona kure, dutangure kubona icyo twokora. Mwakoze rero kuza kunyakira, kandi nkabona yuko mufise ugweze ku mutima. Ni vyiza cyane, murakoze. Imana ibahezagire.